Pier Thelong Munit ke chan ke jara porahut dihin kirim kibi adimate bank setami nang chan bomlo lason si Housing Development Finance Corporation Limited mate HDFC bank hin pen patir piponsi rada pharman pura hamren hithi barim Robert Crow complex along ingpu pontanglo Reserve Bank of India mate RBI pen private sector aphan jesamet Housing Development Finance Corporation mate HDFC bank aphan nongnam kimi kipi pen kache thangklong ahawar arat kaching thur dun la pen aning kache the tangka ke thap apuru ke HDFC henlo labangso tangka ke thap apuru mate HDFC bank West Karbi Anglong district ahem pi hamren rongsopi hithi bari malong ke damtang thereponi phai ingkora troxiani West Karbi Anglong Deputy Commissioner mate DC Krishna Baruari deng pen ingpu pon labangso HDFC bank kangpu long HDFC ATM setami biponlo Hamren rong sopialong ke do Karbiari so tuma phansatame kam ke klemalong parlo ponsi bainong pipon popu pangdak pon Bangso bing kang pupen ajok hamren rong sopialong setame tangka kachipa choi hin paprang pon thekpo lapen labangso long rada phansatame ali ki pipon thekji aphan West Karbi Anglong District Deputy Commissioner ahin pen ahirjume setame pajirdun West Karbi Anglong. This is a very good sign that so that the financial transactions for the people over here, they will have a better revenue over here and best wishes for everyone. Thank you. Hamren rong sopialong lapuson thedung abeng nangkang pu pona bangki mesen abirtalo athe hamren along ke beng elong long niansi dochot lasi lapuson nangki bi pon thega bangki hamren arada phan isi ningkarong abirtalo pusi rat pen ningje pon na sona long na sona HDFC branch ke bang bakel tu rat na ka pai melo la pen business community phantai sia kini opportunity le pusi mathala anke non la da khamren dong bank wan lo ke do non pen la pen ke thompo di bang bom lang non ka pre ta non bang i chingkrang dang do la lang lo la dak hamnan dai bank ke komping la masi long long ni pa dak arleng chingro pik pik am sila non akimia apeng pik ke ni pik la na le ko na pen no pini ke bang ni li umcerapan di masi dak tenglong sa chelang rai mata pas Bangso HDFC bank la pen HDFC ATM kangpu ponalong hamren rong sopialong beha ki klematum anparta political leaders atum cheto dunsi mesen pen HDFC bank kangpo jai mek pachun pon Hamren pen Daniel Inghi Karbing Long Live